Assalamu alaikum. Old Baddibu number one. Ŋa moolu kontoŋ, Ala la moolu. Ŋa moolu kontoŋ, ɲanti ɲimmaa ɲininna moolu. Ŋa moolu kontoŋ, tiɲaa ka mennu toora. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alamaa Ala ye misilimoolu so kayira la, Ala niŋ kiilaa horomoo to. Alamaa Ala ye misilimoolu kambeŋ, a ye n deŋ ŋaniya kiliŋ na. Alamaa ye n tanka haasidiyaa niŋ naafikiyaa la. Alamaa ye n tanka haasidiyaa niŋ naafikiyaa la. Alamaa ye n tanka haasidiyaa niŋ naafikiyaa la. Alkuraanoo la tiliŋo, a la temboo, a la neemoo, a la barakoo, a la dahandiroo, a la tooɲaa, Alamaa Ala ye a jindi misilimi community kaŋ, Ala niŋ kiilaa horomoo la. Alamaa n liimaaniyaa a la, Alamaa n liimaaniyaa a la, Alamaa n liimaaniyaa a la, Alamaa n liimaaniyaa a la. Ala niŋ kiilaa horomoo la, liimaaniyaa koolaa, liimaaniyaa baliyaa, Alamaa Ala ye n tanka a la. Ala niŋ kiilaa horomoo to, n naa niŋ baabaa la duwaa horomoo to, salli ala Muhammadi sallim karim, barakatul Muhammad Rasulullah. Yoo, Old Baddibu naata le puru n niŋ moolu ye kacaa. Media, n dunta jee le, ŋa President Barrow la dookuwo je, 40 million. A ye meŋ bondi, a ko a ye a dii a la journalistolu la, journalistolu meŋ ye a loŋ ko a ko journalistolu ɲinnu, wolu le be loo la ate kooma puru a ye meŋ ke, a maŋ meŋ ke, puru si wo dantee bankoo moolu ye. Yoo, wo kamma la, n naata moolu moyi i be diyaamu la, i be kumoo bee fo la, diyaamoo siyaata, bari i ye a loŋ moo-wo-moo, niŋ i be bankoo kaŋ, i be meŋ kono, i ka a korosi le, niŋ meŋ keta, i ka wo fanaŋ korosi le. Nte la korosirindiŋo ye meŋ dii n na, aniŋ moolu ka meŋ fo. Wolu maŋ ke kiliŋ ti. I ye a loŋ biriŋ President Barrow be NPP loo la, a loo waatoo fanoolu le kafuta ɲoo ma, i taata i ye NPP loo, fanoolu looriŋ koolaa wuloolu naata soto jee. Wo wuloolu moolu naata kalamuta ko feŋ-wo-feŋ finta NPP walla niŋ moolu ye meŋ fo, wolu ka wo soosoo le hani niŋ a tara tooɲaa lemu. I ka kuma le fo hani meŋ te keeriŋ, a maŋ meŋ noo, i naata ke wuloo ti. NPP la wo wulu baalu, Ala naata lahaboo duŋ wo wuloolu daalu la, i buka wo woŋ noo. Saayiŋ President Barrow ye a ɲaa muru-muru ɲaa, a wulu woŋo naa loo. A maŋ i je, President Barrow wuloolu maŋ i je, i buka wo woŋ. Ala ye lahaboo le duŋ i daa la. Ala ye lahaboo le duŋ i daa la, biriŋ President Barrow ye wo suutee moolu fee. Ate fanaŋ muruta naŋ kotoka, a naata fanoolu tomboŋ. Bari a la wo fanoolu tomboŋo, wo niŋ kenseŋo maŋ taa de. Baawo kunuŋ fanoolu meŋ naata jee fo keta wuloo ti, wolu ye feŋ ne jika mandi la, wo le ye a tinna i ye wuliyaa fo sanji 8. Biriŋ i ye wuliyaa fo sanji 8, Ala naata karafewo duŋ i daa la. Wolu kumoo diyaata i ye, bari i buka kuma noo. I kumaraŋo banta. Saayiŋ a faŋo naata fanoolu le tomboŋ a faŋ ye. Wo fanoolu bankoo moolu be lamoyi kaŋ, bari a ye fani bundaa woorowula le tomboŋ, moo siifaa jamaa le be a kono, fani bundaa woorowula, a ye wolu le deŋ miliyoŋ 14 na. Saayiŋ wolu faŋo le bi naa i faŋ ke la wuloo ti, Gambiyanoolu maŋ ɲaŋ na koronto la, ali si i lamoyi kunuŋ na kumoo la. I faŋo le bi naa i faŋ ke la wuloo ti. Saayiŋ itolu bi naa muŋ ne fo la President Barrow ma kuu ɲimmaa to moolu maŋ meŋ loŋ? Itolu bi naa muŋ ne wuliyaa fo la President Barrow ma moolu maŋ meŋ faamu? Ka fanoo yelemandi wuloo la, a maŋ diyaa de, i maŋ a je miliyoŋ 40 dii i la. Bari silaŋ, a la wo wuloolu muŋ ne ye i borindi? I ye wuliyaa fo sanji 1, sanji 2, sanji 3, sanji 4, sanji 5, sanji 6, sanji 7, sanji 8. Fo a ye a tinna wuloo doolu be i kono, Ala ye wolu miŋ jiyo doo, a fanaŋ ye a fo le kono. A ye alitolu fani kafu kutoolu tomboŋ, a lafita ka ali ke wulu kafoo ti saayiŋ mennu fanaŋ be dantee. Ɲiŋ bundaa be interest la le de. Nduŋ na kumoo meŋ ka naa kabiriŋ kunuŋ, ŋa meŋ ŋunta n ko Gambiyankoolu ye hasiloo tu haasijiyaa niŋ naafikiyaa to. Haasijiyaa niŋ naafikiyaa, cakaani feŋ te ti. Haasijiyaa le ye naafikiyaa wuluu, bari kabiriŋ a ye a wuluu, a ye a kuluu laa, a korosi, a juubee, a kanunte, wo le a si a sembentuyaa noo, a maŋ soŋ ka a samba dulaa to, a faŋo ye a mara a faŋ bulu. I buka taa ɲoo kooma. Niŋ moo ye haasijiyaa ke, a ye a ke. Niŋ a be a la palaasoo jambandi la, a ka naafikiyaa le laa a kaŋ. Puru ate si naa tara kata kuwo meŋ to, puru wo si beŋ noo, bari hani a buka wolu bendi noo, because dahaata ate daa la, bari ate buka a kalamuta ko a bataata le, bari haasijoo duŋ, niŋ i ye a je a dahaata duniyaa kono, fo niŋ a be sii noo la. Niŋ fulanjaŋ be a la, fo niŋ a faata. I ye a loŋ meŋ be wo ɲaama, wo te a la kori kalamuta. Ŋa a fo ali ye a maanoo buka noo. Ali ye a loŋ jikoo kamma, ali ko ali be kodoo le soto la. Ali bota UDP kono. Ali ye fani kafoo loo, i ye ali taa, i ye ali ke wuloolu ti, ali ye wuliyaa fo sanji 8. Ali ye a miira ali be meŋ soto la, ali maŋ wo soto. Ali ka meŋ fo moolu ye, wolu naata a loŋ ko tooɲaa nteŋ. A ye alitolu jenkendi, alitolu bonota, feŋ te alitolu bulu. Saayiŋ meŋ interest, a ye ɲiŋ kafu worowuloo meŋ tomboŋ, a ye miliyoŋ 40 dii i la, a ye i londi fani palaasoo to, i bi naa ke la wuloo ti. Saayiŋ wolu niŋ Gambiyanoolu ɲanta labaŋ na ɲaadii? I be meŋ fo la moolu ye, n taata a la. I be malu la, moolu be meŋ to, wo le be ke la. I bi naa dooyaa la, moo te i buuɲaa la, i te i horoma la. Barakandiŋo meŋ be i bala, wo si taa. Moo wo moo ye je sujudu le, itolu niŋ dooyaa le, dooyaa mooyaa, i niŋ wo le be baluu la, i niŋ a ye faa. Ɲiŋ wulu kafu worowuloo meŋ ka, ɲiŋ fani kafu kutoo meŋ a ye tomboŋ, fani kafu worowula. Ali ali hakkiloo tu n na ɲiŋ kumoo to. Itolu wo de, wuloolu meŋ be jee, i ye itolu profitendi le de. Bari wuloolu wolu ye a ke meŋ kamma, puru itolu fanaŋ si feŋ soto, bari itolu naata bono la. I ye fani kafoo joo miliyoŋ 40, kafu worowula. Wuloolu ɲombo ɲombota, wolu taata dende tonkoŋo to. I be fanoolu batu la, niŋ i futata wulu palaasoo to, niŋ i ye wuliyaa fo, i fanaŋ ye ke wuloo ti. Ali maŋ feŋ soto jee, moolu ye ali la wuliyaa loŋ, ŋa ali suutee wo la le de. Bari ɲinnu mennu ka naa, wolu le bi naa toora la alitolu ti. La ilaha illallah. Niŋ i ko i be hadamadiŋyaa niŋ hadamadiŋo kuyandi la, ɲiŋ dammaa la ka i soto. Hadamadiŋyaa niŋ hadamadiŋo, niŋ i ko i be wolu kuyandi la, ɲiŋ dammaa dammaa la ka i soto. Kaatu itolu mu feŋ ne ti. Hadamadiŋo niŋ a niŋ mooyaa kuyaata. A maŋ mooyaa toora feŋ na, a te katu laati na feŋ buka tiɲaa a bala. Jamaanoo niŋ a tembeta, doolu le ka naa wolu ye a je, i ye a taa, i ye i faŋ nafaa a la. Bari a ka hadamadiŋo le batandi. Sako jamaanoo meŋ ye baŋ a to. Alitolu la ɲiŋ NPP kafoo, ali be wo le kono. Ali tuubi, ali naa tooɲaa kaŋ. Janniŋ ali be bula la jamfaa kono, ali te ali faŋ bondi noo la meŋ kono. Ali tuubi, ali naa tooɲaa kaŋ. Ŋa bankoo dookuu, wo le mu banku diŋolu la nafaa ti. Ali tuubi, ali ye naa tooɲaa kaŋ. Ali kana a fo ɲiŋ kono, ali be ali la misilimeyaa lanjuuru la le. Ali tuubi, ali ye naa tooɲaa kaŋ. Tooɲaa le mu hadamadiŋo dahandiraŋo ti biriŋ duniyaa fo laakira. Ali tuubi, ali ye naa tooɲaa kaŋ. I si a je ali ye hadamadiŋyaa ye muru ali kaŋ, aniŋ mooyaa ye kafu ɲoo ma, ali ye feŋ ke noo. Ali tuubi, ali ye naa tooɲaa kaŋ, ali ye bo dooyaa mooyaa kono. Wuloolu kamfata, wolu hayina looriŋ jaŋ, wolu ko maŋ feŋ soto. Wolu be kumboo la. I ye alitolu fani kutoolu meŋ saŋ, niŋ ali futata wuliyaa ofisoo to, ali dunta jee, ali fanaŋ keta wuloo ti. Ali ye wuliyaa faa, a te naa ali jaa, a te naa ali bo la feŋ na. Gambiyanoolu ye jutu ali la, ali niŋ tooroo niŋ dooyaa ye faa. Adama Barrow la ɲiŋ miliyoŋ 14 diyo, nte ye a je teŋ ne. Nte ka ɲiŋ ne suutaa to, ŋa ɲiŋ ne kisikisi a kono. M be moolu kontoŋ na, Ala la moolu, m be moolu kontoŋ na, ɲanti ɲimmaa ɲiniŋ na moolu, m be moolu kontoŋ na, tooɲaa kaŋ mennu toora. M be a fo la ali ye, hasbunallahu wa ni'mal wakilu wa ni'mal maulana wa ni'mal nasir. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Lamin Jadame, ko meŋ kono social man, Ala baraka. Ala ye wolu miŋ jiyo dooyaa wo faniyaa fo le kono. Ala bi taa wo ke la ɲaama, ate le ye a loŋ. Allahu alamu. Ɲiŋ wuloolu naata i faŋ korosi. Hani wuloo meŋ ye a loŋ ko a be saatee kono moo taa nte, wild dogs. Sometimes a ka finti saatee kono le, a ye taa beŋ biraŋ foroo fee, a ye a domo, a konoo ye faa. Bari President Barrow la wuloolu, itolu be hawula le, kantu ɲiŋ nte le, i buka cindiri ke noo. I konkota, bari i be meŋ domo la, i maŋ naa wo soto. Wo ye a tinna wo wuloolu ye dee, i ɲorota kooma, bari ali la wo hawoo ɲiŋ, a ye President Barrow lafaa feŋ na le, bari fo alitolu meŋ foota de. I maŋ a je kabiriŋ ali hawuta wo ɲaama, fo a loota Gambia la miliyoŋ jamaa kunto, a bii a ye fanoolu saŋ a faŋ ye, a lafita ka wolu ke wuloo to, miliyoŋ 7. Puru i ye taa wuliyaa to. Bari alitolu bonoto, konkoo be ali la, ali maŋ feŋ soto. Saayiŋ ɲiŋ fani kafulu woorowuloo meŋ a ye i tomboŋ, i ka naa. Gambiyankoolu, Gambiya diŋolu, Gambiya siilaalu, ali ŋa lamoyi ɲiŋ fani kafu woorowuloo la, i bi naa muŋ ne fo la? Ɲiŋ fani kafu woorowuloo bi naa meŋ fo la, n si naa wo lamoyi. Kantu Gambiyankoolu wolu ye a loŋ ne ko President Barrow, niŋ i niŋ a saratita meŋ na de, a buka wo ke. A ye meŋ fo, a ye a te a ke la. I ye meŋ fo a ye, a te wo fanaŋ ke la. Ɲiŋ wulu kafoo ye ɲiŋ ne loŋ, wo le ye a tinna wolu muruta kooma, i seeta i la faniyaa to foloo. I ye a juubee i bi naa ke la muŋ ne ti. Kafu woorowula meŋ maŋ kiliŋ, a ye wo le tomboŋ, a ye dalasi miliyoŋ 14 dii i la. Fanoolu, i ko i be pareeriŋ, i bi naa ke la wuloo ti. Ali ŋa ɲiŋ dulaa batu, interesting. Bari meŋ ka dii i la Gambia la feŋo le, jumaa le ye a tinna wo diita i la, alitolu wulu kotoolu mennu bota jee, ali ye kuma fo President Barrow ma meŋ te keeriŋ. Ali ye a tentu, a maŋ tentu kuu ke. Ali ko a ye dookuwo ke, a maŋ dookuwo ke. Ali ko a ye Gambiyanoolu kanu le, a maŋ Gambiyanoolu kanu. Wo hakoo le jiita alitolu kaŋ, ali ye President Barrow ke moolu ye meŋ ti, a maŋ ke wo ti. Mu hadamadiŋolu be toorata, i maŋ a je wo moolu meŋ ali ka i koɲe puru alitolu si feŋ soto, ali niŋ wolu bee foota. A ye fani kafu kutoo tomboŋ. Bii duŋ, a ye i saŋ, a ye miliyoŋ 14 dii i la ko puru kafu woorowula, fo i si ke wuloolu ti. Kantu moo te meŋ na niŋ i ye a fo, i loota a kaŋ, i mu wuloolu ti. A maŋ meŋ noo, i ko a ye a noo le, i mu wuloolu ti. A maŋ meŋ dookuu, i ko a ye a dookuu le, i mu wuloolu ti. A ye moolu koŋ, i ko a ye i kanu, i mu wuloolu ti. Saayiŋ ɲiŋ kafu woorowuloo, ali ŋa i fanaŋ batu de. Bari ɲiŋ kafu woorowuloo warata ɲaa wo ɲaa, a maŋ Gambiyanoolu sii. President Barrow ye a loŋ ne a la ɲiŋ wuloolu mennu ye wuliyaa ke a ye, fo a banta, fo a pasita i la. I ye meŋ fo Gambiyanoolu ye, i maŋ a moyi, i maŋ a taa. A ye wo loŋ ne, wo koyita a ma le, baa a ye a loŋ ne ko Gambiyanoolu maŋ karita wo fo a ye. Wo le ye a tinna a ye koo dii wulu kafu kotoo la, a ye fani kafu kutoo tomboŋ. Puru wo le ye naa ke a ye wuloo ti. Bari wo fani kafu kutoo tomboŋ, miliyoŋ 14 ne diita wolu la. Doolu ye miliyoŋ 10 soto, doolu miliyoŋ 5. I taata i be wuliyaa kumoolu jiibee kaŋ, i bi naa i dedaa la, i si bo naa faliŋ, i si naa bo faniyaa palaasoo to. I taa i fanaŋ ye duŋ wulu kafu kutoo kono. Ali be bo la fani palaasoo to, ali be taa wulu kafu kutoo to. Bari wo te a tinna ali ye Gambiyanoolu yelemandi noo, ali te a noo la. Moo maŋ meŋ ke, niŋ i ko a ye wo le ke. I ka a fo meŋ ne ye, maŋ finki tuli maŋ kutiŋ. I be a loŋ na le ko ite ka wuliyaa le fo. So moo ye a loŋ moo ka wuliyaa fo kumoo meŋ to. Lanna te tara la wo to, woto meŋ ka ɲini, wolu te wo dii la le. Baawo i ye ite la faniyaa le loŋ, aniŋ wuliyaa. President Barrow la fani kafu kutoo meŋ a saŋ, m be wo le la. Miliyoŋ 14, i be taama kaŋ siloo kaŋ, i be taa i be wuliyaa waliŋ. Bari ate fanaŋ hawuraŋo be baŋ na le. Parce que muŋ ne ye a tinna? President Barrow ko a be hadamadiŋo niŋ hadamadiŋyaa le kuyandi la. Wulu kafu kotoo, wolu hawuta le, bataata, i ye faniyaa fo, bataata. Moolu maŋ i moyi.